Soilengtao Bubagrani kaisa mass gathering nai 21 tarik January 2026 abono tuino जों tini sini o amsani leaders rok bai जों kok salaikya o jaga o sini MLA Poldangsu tongo जों bai sini dolai junal ni chairman tei bo tongo जों bai sini Holiud Chakma sini sini Abhijit Tripura থেকে চেঙ্গই sini Mohanlal Chakma joto जों leaders o jaga o tini asuk laikya koksap laikya bahike adini program no जों successful khainani bagui joto setup ongbaikya जों preparatory committee rok khabaikya फाइनाय 21 tarik January o joto sini o amchari lukurok no koinai sini Bubagrani mass gathering o phaidi sini thansani mario phaidi hini ang joto no koinani jora 12 ta o जों abo khajaka daga o 12 ta o amchani samunu monu o amchani joto lukurok no koinai monu soilengtani lukurok no koinai joto no 12 ta o adino soilengtani ground no phai sokainani bagui